Halo semua, apa kabar kalian semua? Perlihatkan dengan seorang pria kaya raya yang mempunyai sebuah rumah mewah di pinggir pantai. Diketahui jika pria tersebut bernama Lee Chak Sing. Saat itu, Sing juga mempunyai banyak sekali asisten di rumahnya. Dan salah satu asisten Sing tersebut bernama Ted. Setiap pagi, Sing selalu dibawakan segelas susu oleh Ted tersebut. Namun ternyata segelas susu itu bukan diminum, melainkan hanya untuk berkumur-kumur saja di rumahnya yang sangat mewah tersebut. Ternyata Sing juga mempunyai sebuah kolam renang yang sangat besar. Namun kolam renangnya tersebut hanya dia gunakan untuk mandi saja. Dan setelah itu Sing pun juga mulai pergi dengan menggunakan helikopternya untuk bersekolah. Ternyata saat ini Sing masih bersekolah di sebuah universitas ternama di kota tersebut. Saat berada di sekolah, ternyata Sing adalah orang yang suka membuli teman-temannya. Nah, suatu ketika Sing mulai bertemu dengan seorang wanita culun yang bernama Chung Chung. Sing yang melihat wajah Chung tersebut pun mulai menjadi terkejut. Dan seketika Sing pun langsung mengusirnya. Karena hal tersebut, Chung pun kesal dengan sifat Sing yang sangat keterlaluan itu. Dan ternyata Chung Chung juga sama sekali tidak takut dengan Sing. Kemudian saat berada di kelas kita, diperlihatkan dengan seorang profesor gila yang bernama Chang. Ternyata Profesor Chang adalah seorang ilmuwan yang memiliki ambisi untuk membuat seorang manusia seperti robot. Dan diketahui jika Profesor Chang tersebut adalah paman Chung Chung. Saat itu tiba-tiba saja Sing dan Tat mulai masuk ke kelas tersebut dengan gayanya yang sangat pemberani itu. Sing juga langsung mengusir pria yang duduk di bangku paling depan untuk dia duduki. Karena hal tersebut semua teman kelasnya pun menjadi sangat ketakutan. Saat itu Sing juga mulai merokok di kelas dan sepertinya Sing sama sekali tidak ada rasa takutnya dengan gurunya tersebut. Profesor Chang yang melihat lakukan Sing itu mulai menjadi kesal dan saat itu dia mulai mengetes mental si Sing untuk melihat kasih pembentukan organ manusia yang akan dia lakukan. Semua murid-muridnya yang melihat operasi pembedahan itu pun mulai menjadi muntah-muntah. Bahkan mereka juga menjadi pingsan karena mereka tidak kuat melihat Profesor Chang yang membedah tubuh seorang yang sudah meninggal tersebut secara membabi buta. Namun Sing melihat hal itu justru mampu bertahan dan membuat Profesor Chang mengaguminya. Ternyata Sing juga mampu bertahan karena dirinya menggunakan penutup mata yang menyerupai matanya. Mengetahui hal itu, Profesor Chang pun langsung buka matanya. Dan seketika Sing pun langsung menjadi pingsan. Suatu ketika saat Sing berada di rumah, tiba-tiba saja datang seorang wanita cantik bernama Bonnie. Tujuannya datang ke rumah Sing tersebut hanyalah untuk numpang mandi. Namun karena si punya jiwa playboy, dia pun malah langsung mengajaknya untuk bercocok tanam. Setelah itu, Sing pun mulai mengajak Bonnie untuk pergi bersenang-senang di sebuah klub. Tak disangka di dalam klub tersebut, terlihat seorang bos gangs tersebut adalah suami dari wanita yang sedang bersama dengan Sing. Bos gangster yang mengetahui mereka pun mulai menjadi kesal. Dan saat itu, bos tersebut juga berniat akan membunuh Sing. Karena hal tersebut, Sing pun mulai menjadi ketakutan. Dan bahkan dia pun juga mulai bertobat. Saat Sing sedang berada di gereja, dia pun bertemu dengan Chung. Dan saat itu dia juga mulai menyatakan cintanya padanya. Namun saat itu Chung langsung menolaknya dan malam pada hari itu anak buah dari bos gangster yang berniat akan membunuh Sing itu pun mulai mendatangi rumahnya. Ketika Sing mengetahui kedatangan mereka tersebut, juga berniat akan menghubungi polisi. Namun usahanya tersebut hanya sia-sia karena mereka semua sudah berhasil masuk ke dalam rumah Sing. Di saat itulah mereka semua langsung menebak Sing yang tepat berada di depan mereka. Namun tembakan mereka tidak ada satupun yang mengenainya.
Karena hal tersebut, Sing pun langsung kabur melarikan diri. Saat itu terjadi kejar-kejaran antara Sing dan para anggota gangster tersebut. Dan di saat bersamaan tiba saja datang untuk membantunya. Kedatangan Tak tersebut sama sekali tidak membantunya. Halo, goodbye. Saat itu mereka berdua pun langsung diborgol dan ternyata para anggota gangster tersebut juga meletakkan sebuah bom di dekat mereka. Walaupun nyawa mereka dalam bahaya saat itu, Sing tidak panik sama sekali dan dia pun mulai mempunyai sebuah ide untuk memotong tangannya sendiri agar bisa terbebas dari borgol yang mengikat mereka. Walau saat ini mereka sudah berhasil terbebas, tiba-tiba bom yang berada di sana mulai meledak. Namun, sebelum bom tersebut meledak, Sing berhasil menyelamatkan Tak. Di sisi lain terlihat Chung Chung yang sedang mengalami mimpi buruk tentang Sing dan di saat itu pamannya Profesor Chang yang berada di rumah tersebut juga langsung menangkapnya. Namun tak berselang lama, tiba-tiba saja Profesor Chang mendapat telepon dari Mas Sakin yang menyatakan jika terdapat seorang pasien bernama Sing sedang kritis dan membutuhkan bantuan. Mendengar kabar tersebut, Profesor Chang pun langsung datang ke rumah sakit tersebut untuk melihat keadaan Sing dan ternyata keadaan Sing saat itu sangatlah mengenaskan. Karena dalam insiden ledakan tersebut, Sing masih bisa bertahan hidup, namun yang tersisa hanyalah mulutnya saja. Saat itu, Tat yang berada di sana juga mulai meminta pada Profesor Chang untuk segera menyelamatkan Sing. Mengetahui hal tersebut, Profesor Chang pun mulai berniat akan melakukan eksperimen gilanya. Tetapi sebelum eksperimen tersebut bisa dilakukan, Tat dimintai untuk membayar sejumlah uang sebesar 60 juta dolar. Nyentuh Jim fungsi mulut hingga lebih kemudian Profesor Chang mulai melakukan eksperimen gilanya tersebut kepada tubuh Sing. Namun di percobaan yang pertama, Profesor Chang justru malah membuat kepala sekolah menjadi berbentuk kotak. Di percobaan yang kedua, Profesor Chang berhasil membuat kepala Sing menjadi normal kembali. Namun Profesor Chang tetap masih belum bisa menyempurnakan tubuhnya. Setelah melakukan percobaan selama berbulan-bulan, akhirnya Profesor Chang berhasil membuat tubuh Sing kembali seperti sedia kala. Dan tentu mereka semua pun juga menjadi sangat senang sekali. Namun ternyata Profesor Chang tidak bisa membuat rudal milik Sing kembali seperti sedia kala. Dan dia justru merubahnya menjadi dengan setelah tubuh Sing kembali seperti sedia kala, Tak pun kembali mengatur sebuah pemakaman palsu untuk Sing agar gangster yang memburunya tersebut tidak mencarinya lagi. Dan saat itu Tak juga mulai membawa pergi Sing ke Hong Kong. Kini hidupnya Sing tidak lagi menjadi orang kaya seperti dulu. Dan saat itu kehidupannya pun mulai menjadi miskin. Diketahui jika tubuh Sing tersebut kini sudah sepenuhnya menjadi robot. Dan untuk bertahan hidup dirinya juga harus mengkonsumsi batu baterai sebagai sumber energinya. Kemudian tiba-tiba salah satu teman sekolahnya yang dulu sering dibully mulai datang ke rumah Sing dengan tujuan untuk memberikan Sing pekerjaan sebagai seorang guru di sebuah sekolah. Lalu keesokan harinya Sing pun mulai pergi ke sekolah tersebut untuk mulai mengajar. Namun Sing masuk ke dalam sekolah tersebut, dia malah bertemu dengan seorang guru. Dan saat itu guru tersebut mulai memberitahunya jika para guru yang sering terluka karena mengajar di sekolah tersebut. Cuma mendengar hal itu, Sing pun tidak takut sama sekali dan dia pun juga tetap masuk dalam sekolah tersebut. Dan benar saja, saat Sing masuk dalam sekolah itu, ternyata para murid yang berada di sana mulai menyerangnya. Diketahui jika ternyata sekolah tersebut adalah sekolah yang tidak memiliki aturan sama sekali. Bahkan semua muridnya pun dididik untuk berani melawan gurunya. Sing yang pertama kali mengajar di sekolah tersebut, dia pun selalu mendapat perlakuan yang tidak baik dari murid-muridnya. Sampai-sampai Sing juga diikat di atas pagar oleh murid-muridnya. Di saat itulah Sing mulai kembali bertemu dengan Chung Chung, yang kini penampilannya telah berubah 360 derajat. Yang saat itu Chung mulai terlihat sangat cantik sekali.
Sing yang melihat kecantikan Chung itu pun mulai menjadi terpesona. Namun ternyata situ Chung sudah mempunyai seorang kekasih yang sangat kaya raya. Mengetahui Chung sudah memiliki seorang kekasih, Sing pun menjadi sangat sakit hati karena sebenarnya dia juga mulai mencintai Chung Chung. Karena itulah Sing mulai menjadi hilang arah dan bahkan dia juga berniat akan bunuh diri. Tetapi semua percobaan bunuh dirinya tersebut tetap sia-sia. Hingga akhirnya dia berniat untuk melompat dari atas rumahnya. Jumlahnya di saat itu bersamaan. Ternyata Profesor Chang mulai datang ke rumah Sing untuk memberikan sebuah chip agar tubuh Sing menjadi mempunyai kekuatan super. Namun Profesor Chang Yon melihat Sing akan melompat tersebut, justru malah langsung melemparkan chip tersebut ke arah mulut Sing. Ketika tubuh Sing pun menjadi mendapat kekuatan super. Setelah itu Profesor Campur mulai menjelaskan kekuatan tersebut pada Sing, yang dimana kini Sing dapat merubah bentuk tubuhnya menjadi apa saja. Di saat itulah Sing mencoba kekuatan barunya tersebut. Dia mulai merubah bentuk tubuhnya menjadi rice cooker. Ted yang melihat hal tersebut pun menjadi sangat terkejut. Namun Profesor Chang justru malah menjadi senang karena eksperimen kali ini berhasil. Suatu ketika Sing mulai mengetahui jika Chung Chung akan dilamar oleh seorang pria di sebuah kafe. Dan saat itu Sing pun mulai pergi ke kafe tersebut dan mulai menyamar menjadi seorang pesulap untuk mengagalkan acara lamarannya. Di saat itulah Sing juga mulai mengerjai pria tersebut yang akan melamar Chung. Bahkan Sing juga mengerjai kedua orang tua si pria itu. Kemudian Sing pun mulai membawa pergi Chung Chung keluar di tempat tersebut. Setelah mereka berada di luar, Sing pun kembali mengungkapkan rasa cintanya tersebut pada Chung Chung. Dan dia juga berjanji akan menjadi orang yang lebih baik lagi. Mengontrol, ia mendengar hal tersebut. Chung tidak langsung menerimanya karena Chung ingin membuktikannya terlebih dahulu. Keesokan harinya, terlihat Sing yang kembali mengajar di sekolahnya kemarin. Dan dengan kekuatan supernya tersebut, dia pun mulai mendeteksi berbagai macam ancaman yang dihadapinya. Saat itu, Sing juga berhasil melawan semua murid-murid nakal yang di sekolahnya tersebut, hingga mereka semua menjadi sangat ketakutan. Hingga pada akhirnya Sing pun berhasil membuat murid-murid di sekolahnya menjadi berubah aneh. Namun ternyata sang kepala sekolah justru malah memecatnya karena Sing telah merusak sekolahnya dan merebut Chung Chung, yang ternyata Chung Chung adalah kekasih dari anak direktur di sekolah tersebut. Sudah album Monopoly juga sebelum Sing pergi meninggalkan sekolah itu, dia pun juga mulai berapa yang kepada direktur sekolah tersebut. Di saat itulah Sing kembali membuat mereka menjadi gila, yang dimana Sing menggunakan tubuhnya yang aneh itu untuk menakut-nakuti mereka, hingga akhirnya kepala sekolah dan direktur sekolah sama anak tersebut menjadi benar-benar gila dan mereka pun juga langsung dibawa ke rumah sakit jiwa. Dan setelah itu Sing pun mulai mengambil alih sekolah tersebut. Namun tak diduga, ternyata gangster yang membunuhnya tersebut masih saja terus mencarinya. Hingga suatu ketika gangster tersebut mulai datang ke sekolah untuk membunuh Sing. Saat itu dengan kekuatan supernya, Sing dengan mudah dapat mengalahkan mereka semua. Bahkan salah satu anggota gangster tersebut juga dijadikan Nebula Basket. Setelah mengalahkan semua gangster tersebut, Chung pun mulai menjadi mencintai Sing. Singkat cerita, kini mereka berdua pun mulai menikah. Namun Sing sadari ternyata di dalam Aceh terdapat seorang penyusup yang tak lain adalah gangster yang berniat ingin membunuhnya. Dan saat itu dia juga menyamar menjadi salah satu teman lama Sing. Ternyata gangster tersebut juga mempunyai sebuah robot yang sangat canggih. Bahkan robot tersebut juga dapat berubah wujud seperti seorang manusia. Saat itu ternyata robot tersebut mampu mengalahkan Sing dengan senjatanya, dan bos gangster yang melihat tubuh Sing hancur itu pun menjadi sangat senang. Namun walaupun tubuh Sing telah hancur, saat itu tiba-tiba saja tubuhnya mulai berevolusi menjadi seorang ibu-ibu. Seketika kekuatan Sing pun menjadi jauh lebih kuat. Setiap saat Sing mulai berubah menjadi sebuah setrika untuk mengalahkan robot gangster tersebut. Namun robot gangster itu masih mampu bertahan dan kembali melawan Sing. Hingga akhirnya Sing pun mulai merubah dirinya menjadi sebuah oven dan menjebak robot gangster tersebut masuk dalamnya. Seketika robot gangster tersebut pun mulai menjadi lele dan hancur berkeping-keping. Setelah berhasil mengalahkan robot gangster itu, ternyata
Sing tetap menjadi seorang ibu-ibu. Namun walaupun tubuh Sing tidak normal, Chung tetap mencintainya. Bahkan saat itu Profesor Chang juga mulai mencintainya. Sungguh ending yang sangat membagongkan. Pak Camat beli tomat dan film pun tamat. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye.